Karbi Jutang Asong Amri Havar Amei atum pen patirpiponsi ingdeng 32 ZKYF Rongmanpi aklam along katalon pon pangchengponsi ason ason kachepate paman ponbomlo. Sonse Phre niphai 11 arni adap porphai 8 malom pen Ru Rangsina Sarpo atirim kangduk asai kepachunji aphan kongchunbang Rajendra Bey japonsi Du Nongkerla, Pinpo Habe Asong, Amri, Rongketong lapen Chikimo ajaimek along Langduk Hanse ahin pensi japon. Bangso aphi porphai 9 apor malom Karbi Jutang Asong alama maiphu Mojasing Bey pen ingthurponsi KCS anthem mate Karbi Jutang Asong alunjir sitame lunpon. Non kethurmi mate ove kimi atum aphan methang jutang jubat koson pensi kirim kibi nangjima lapen kapachethangdun nangjima bangso aputhak sai kedengpon thek apot EM Uphing Maslai pen kachoro pajirpon. Karbi Riso Nimso Rong Aje dak ningkan tin ason Rongmanpi aklam along dak pining dak dobomlo. Lasi neli ahin pen kadokave Karbi arat atum do-an Amri lapen kadokave Karbi Anglong pen Karbi Anglong abahira kedo Karbi arat atum apharman neli ahin pen pining ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje kadokave aphan Karbi Rong Aje akardom. Lasi lahailo itum kejutang pangki ri pilo ke pugala ri apharman ke pangtangji apharman ke lahai cultural through pensi itum ke mane pangtang nangkoklo. Lasi neli ahin pen churure un-e kadokave la ri Karbi Cultural Society a-initiative abang ke lake mane great initiative lo. To, ahoklo kedamtang CM ningjelo tahai mane. Sitame neli, sitame pining abang ke akimi president si ningvaiponlo. Lasi non pining abang ke finance committee atum do. Lasi finance committee atum arideng along non ko-an lo ne kelitang labang neli chinidundelang. Sitame CM pen nangkepi nangpajir abang ke deng kedengpon longlo. Ta ko-an aphai ahisap abang tong kedengpon longlo, ne labang ke finance committee abang ke meeting. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.